Asa hubereng hami jo hasadaonmuna marhite uning-uningan gondang sabangunan on. Dingding hamu ma jo gonsi-gonsimuna i asa hubege hami, Amang. Mauliate ma na marhonami. Santabi godang ma di luluan bolon, luluan na pinarsangapan. Gabe ma hita jala horas tumpuhon ni Amanta Debata pardenggan basa i. Na mangalehon ari na uli, tingki na denggan on, boi hita marpungu di pogu ni alaman on, patampak-tampak bohi, i ma laho mamuhai ulaonta, laho mangulahon ulaon adat saur matua ni damang, Ompu Torni Doli naung saur matua on. On pe didok natua-tua, tangan do botohon, ujungna i ma jari-jari, jari-jari sampulu marsiganjang-ganjangi. Di amanta raja, inanta soripada, ai tung boha dongan on, pandohannami, pangidoannami, dohot panortornami na marlobi tulang, hami sian bona ni hasuhuton, jumolo marsantabi. On pe amang pandenami, nunga rade hamu amang, hatangkon hamu ma parbue sakti. Asa mangkatai hita dohot suhut, dohot pandita. Hatangkon ma amang. Jadi, songon i ma pande na malo, nunga hupatangkon hami parbue sakti, na marisihon parbue siribur-ribur, miak-miak, dohot demban tiar, dohot ringgit sitio soara, gabe hohom hamu amang, mauliate. Mauliate ma di suhutnami. Jadi, boha di hita pande musik, untuk sada hita nama pangarukan maksud hita dapat bere. Gabe ma jala horas. Mauliate hita suhutnami. Gabe pandenami. Mauliate. Ompunta raja jolo martonggo siala gundi. Na pinungka ni ompunta na parjolo, i do tong na tahutu sian pudi. I do tutu. Nuaeng asa hatto hami parbue sakti. Ompunta na parjolo, damang na manungkun ma hami. Dia ma laklakna, dia ma orokna, dia ma hatana, laos dia ma nidokna. Tangkas ma boru suhutnami, mauliate. Gabe ma jala horas pandenami. Di hamu na malonami. Di naung saur matua damang Ompu Torni Doli on, laos di tingki on ma hami mambaen hasangapon, pasahathon adat saur matua marhite gonsi-gonsimu rajanami, laho pasahathon tangiangnami tu Amanta Debata. Anggiat dipasahat Amanta Debata pasu-pasuna di ari sadari on, dilean angka tiur ni ari, lumobi di pomparan ni damang on, dilean hasadaon dohot dos ni roha. I ma lumobi na pasahathon adat saur matua hami di bagasan tingki on, asa tongtong dipasu-pasu Tuhan ulaon on. I ma laklakna, i ma olokna, i ma hatana, i ma nidokna, i ma sitangkas ni panggabean parhorasan i pandenami, gabe hohom hamu ma, mauliate. Mauliate ma, gabe ma jala horas suhutnami. Di naung saur matua hape on, tatatahon lobi di tingki on. Jala nai pe amang, di na dipasahat hamu tu hami parbue pir, suang songon i nang demban tiar. Parbue pir naung pasahat hamu tu hami di bagasan hajut na hot di hundulanna. Ima tutu. Asa dohonon ma tong songon i dohot ompunta na parjolo, asa pir ma tong pongki, bahul-bahul ma i pansalongan, pir ma tong tondimu saluhut. Luluju ma nang pangomoan. Ima tutu. Suang songon i nang demban tiar, marpangidoan hita tong tu Amanta Debata sipanjadi i. Anggiat ma tutu pangidoanta on dijalo. Tiar ma tong parhorasan sian na mangulai ulaonta hita di bagasan mangudut on, sahat tiar tu na mangujungi annon sore. Ima tutu. Suang songon i nang miak-miak. Asi ma tong roha ni Ompunta Debata. Miak ma parhorasan, miak ma panggabean tu hita saluhut, tarlumobi ma tong tu pomparan ni tu amanta naung saur matua on. Ima tutu. Jadi nuaeng pe amang suhutnami. Gabe amang, gabe. Jujuronnami ma gondang na pitu i. Gabe. Marpangidoan hami tu hamu. Unang adong jo na mangkata-hatai. Na patut jongjong, jongjong ma. Na patut hundul, hundul ma. Dung sae annon hujujur hami gondang na pitu, manang gondang sipitu lili, hupasahat hami ma muse tu hamu. Mauliate. Gabe pandenami na malo. Jadi unang adong jo hita na manortor, so buat jo sipitu lili. Songon i ma tu hita saluhutna. Jadi nuaeng pe suhut nami. Gabe pande nami na malo. Ro ma pamulamula i sahalak, ialap ma harbue piron. Alap ma amang, amangboru Hutagaol. Jadi di suhut nami nga hujujur hami pe gondang na pitu i, on pe asa dung hamu ma hu tonga-tonga, horashon hamu ma tolu hali. Boi ma amang, asa horashon harbue santi. Horashon ma tolu hali. Horas, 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 horas. On pe hupasahat hami ma tu hamu bona ni hasuhuton, jalo hamu ma tortor. Mauliate. Horas, martangi-tangian ma hita. Pande nami na malo. Gabe ma panggual, mamora ma na panggual. Asa situngkur ni bulu, sidangka ni hopo, na pande mangumo. Amang parompu ngoluan. Panggora sungkot di langit, parsoara tandos tu tano, pargonsi tandos tu dolok, parpanangar na gok di rora, partaganing parunung-unung, parsarune parende-ende, partarias na malo. Alu-aluhon damang ma tu Amanta Debata muda jadi na bolon, na manjadihon tano, langit, laut, rap dohot na saisina. Mauliate ma na malo nami, nunga dialualuhon ho tu Amanta Debata muda jadi na bolon. Alualuhon damang ma tu sahala ni ompu nami na mamopar hami, na paturehon uning-uningan dohot gondang sabangunan on. Mauliate ma na malo nami, nunga dialualuhon ho tu sahala ni ompu nami. Alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, juara na torop, na liat na lolon, sitiop hatian dohot sitiop parpatihan. Mauliate ma na malo nami, asa hot songon sitop ni pansak. Nunga dialualuhon ho tu amanta raja, inanta soripada, juara na torop, na liat na lolon. Alualuhon damang ma tu bolas pate ni tano dohot tu habonaran ni huta. Mauliate ma na malo nami, nunga sagumba dibahen ho saluhutna pangidoan nami. Anggiat ma martinangi marbinege Amanta Debata, sai dipasaorhon ma saluhutna pasupasuna i tu hami na pungu on, tarlumobi ma tu bona ni hasuhuton dohot pomparan ni damang naung parjolo pahorashon on. Asa santi madingin ma inna, santi matogu. Horas ma tondi madingin, pir ma tondi matogu. Asa marmula ma songon hata, marujung songon tali. Marmula ma sian naung marujung ngolu damang Ompu Tommy Doli naung parjolo pahorashon on. Ojak ma hami nunga di pogu ni alaman di antaran na bidang on. Didok adat dohot uhum na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Molo matua sada natuatua, tonggo ma Mulajadi dohot donganna natuatua, asa manuturi tondi dohot sahalana di sude pinompar na tininggalhonna. Antong mangalualu ma hami tu ompunta jadi Mulajadi na bolon, na manjadihon saluhutna, na manjadihon manusia, na tumompok salimbubu, na rumampang jarijari, na pahembang ateate, na pahibul posoposo, na umpagohon balik kubohu, naung parjolo mangapus api. Asa Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, parsirangan ni aek, pardongan ni hosa, somba ni na maduma, somba ni na tinompa. Mula ni ruhut marlapa, mula ni ongga marsuara, mula ni jolma tubu, mula ni jolma gabe raja. Baen ma amang gondang mula-mula i. Mauliate ma na malo nami, ai bereng gondang mula-mula i, Debata na so marmula, Debata na so marujung. Asa jumolo hami marsomba tu adopan ni Amanta Debata pardenggan basa i, na mangalehon ari na uli, tingki na denggan on, dohot na mangalehon hasadaon ni roha di hami saluhutna hasuhuton, tarlumobi ma di pomparan ni na tua-tua on, na patupahon ulaon hasangapon, ulaon saur matua di ari sadari on. Pangidoan tu Amanta Debata, sai dipadaon ma sian ulaonta on angka parmaraan, tahi ni sibolis, tahi ni parjahat, suang songon i ambit ni kolang. Anggiat dapot songon nidok ni natua-tua, asa tiur songon mata ni ari, rondang songon bulan, rintar songon bonang ni gala, jala tio songon baga ni mual, ulaonta on tumpahon ni Amanta Debata pardenggan basa i. Huhut asa jumolo hami marsomba tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo on, asa dapot songon nidok ni natua-tua. Pitu ma inna goar ni ari, 12 goar ni bulan. Molo somba hita martuhan, dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. Baen ma amang gondang somba.